चिक्लबा हिंसिदा थाजबादबु येंजरगा ही thamoise हेने कफनबि नंगी वखसे kalranu haibasi ngamde हेने मेचा खामलिंगसिदि kairaba igi thamoise nangna tana kanana sumesinba ngamloi nangna chatkraba matungsida itomda makol thokna miludagi pirang sinthasaba leptana sinthariba pirang mahausa nangbu nungsijarubana itomda maisase phanghaurido ngasidi nangna ifamdagi lamna chatkrabasu ngasisu aigi thamoise nanggi oiriye nanggi adumak oiriye